Service pan Zomi Tedim pau tawh kingai thei ta hi. Tu-in Lungdamna Lai Siangtho simna ngai. Lungdamna Lai Siangtho Mate a lian 6, a neu 1 pan 6, 16 pan 18 ciang. Note in thupha na bawl uh ciangin mite phat ding utna tawh mite mai-ah na bawl loh nadingun kidawm un. Tua bangin na gamtat uh leh vantunga om na Pa uh kiang panin phattuamna na ngah kei ding uh hi. Tua ahih manin mi cimawhte tungah hehpih huhna na piak uh ciangin mite phat ding ut manin kikhopna innte le kongzing lakah a tangko mihoih kineihte hih bangin na mai uh ah pengkul na mutsak kei un. Keimah in note tungah a man takpi kong genin ah, tua bangin a hih mite in a thaman uh a kicingin a ngah khin zo uh hi. Ahi zongin note in a cimawhte tungah hehpih huhna na piak uh ciangin na taklam khut hihna na veilam khut na theisak kha kei un. Tua hileh a simtham a hehpih huhna na piak uh kuamah in mu lo ding a, a simtham a a kihihte a mu na Pa un note thaman hong pia ding hi. Note in thu na nget uh ciangin mihoih kineihte in kikhopna inn sung le kongzing lamka bom ah dingin mite muh dingin thu a nget nopse uh bangin na gamta kei un. A man takpi kong genin ah, amaute in thaman a cingin a sang zo uh hi. Ahi zongin note in thu na nget uh ciangin na inn dei sung uh ah lut unla, kong kikhak cipin a kimu lo na Pa uh kiangah na ngen un. Tua hileh a simtham a kihihte a mu na Pa un note thaman hong pia ding hi. Note in an na tan uh ciangin mihoih a kineihte bangin na mai uh vulsakin na om kei un. Bang hang hiam cihleh amaute in a antan lam uh mite in a theih nadingin a mai uh a khingsak uh hi. Keimah in a man takpi kong genin ah, amaute in thaman a kicingin a ngah zo uh ahi hi. Ahi zongin note in an na tan uh ciangin na sam uh sathau nilh unla, na mai uh phiat un. Tua hileh a kimu thei lo na Pa uh lo ngal midangte in an na tan lam uh hong thei lo ding uh a, na an tan lam uh hong thei na Pa un na tung uh ah thaman hong pia ding hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen. Tu-in ah Pasian thu tangkona ngai ni. A zahtakhuai thuzui u le nau kuamah peuh, Mate lian 6, a neu 1 panin a 6, 16 panin a 15 ciang lungngai khawm dingin ah hong zawn nuam leuleu ing. Hih Mate lian 6, a neu 1 panin a 6, 16 panin a 18na ah i Topa Jesu in eite nuntakpih ding thu manpha bangte hong gen hiam cihleh, thupha i bawl ciangin, thu i nget ciangin, pumpi kidekna, antan satanna i neih ciangin i lungsim puakzia ding hong hilh cian hi. Bang hang hiam cihleh khat veivei pen Pasian thu le kha nuntak zia dingte pen i theih sam hangin ah i nuntakna sung taktakah a tung tham bekin ah khat veivei kigamta thei hi. Mi muh ding ciang bek tawh kikhawl kha thei hi. Mi theihpih ding ciang bek tawh kikhawl kha thei hi. Tua hi ciah Topa Jesu in a thuk zaw, a tawng zaw ah lutsukin ah a man thei penpen in ah Pasian tawh i kinai theih nading, thupha i bawl ciang zong a man thei pen ding, thu i nget ciang zong a man thei pen ding, pumpi kidekna i deih ciang zong a man thei pen ding, Pasian tawh i kinai theih penpen theih nadingin ah i lungsim puakzia ding pen hong hilh cian ahi hi. Hih Lai Siangtho mun sungah Topa Jesu in bang gen hiam cihleh, mihoih kineih khemte bangin thupha na bawl uh ciang, huhna na piak uh ciang, mi theih ding, mi kiangah tangko sese kei un, ci-in a gen hi. Thu na nget uh ciang zong mi mai-ah lamkim lampam ah mi zak dingin, mi nong theihpih tangtang ding mah lunggulh sese kei un. Pumpi lekna ansa tangin na om uh ciang zong, a tua pen mi tungah gen sese dah lel un, ci-in ah hong vaikhak ahi hi. Bang hang hiam cih leh Topa Jesu hun hi leh tu hun mahmah in zong khat veivei ei mahmah zong bang lo khat na hoih na pha i bawl ciang a mi hong theihpih ding mah ut in ah tu hun a i theih Facebook ah kiten masa pen. Tua khit ciangin ah i lawmgualte lakah, biakinn sung lakah i thupha bawlnate pen hong kitangkosak leh nuam kisak bong hi. Tua pen ei pianzia hi lel hi, mi tampi tak ei mahmah zong pa ci ni. Tua bangin ah na hoih na pha bawlin thu ngen zo in ah pumpi kideak nei zo leng pen hong kitheihpih ding mah ki-ut a. Tua tungtawn in ah mi maipha ngah nading zong ki-ut a, mi zahtak ding zong ki-ut kha mai a. Pasian thupha ngah ding san a mite i etpih ding pen kideih zaw kha zanzan hi. Tua hi teh Topa Jesu in ah mi etpih ding, mi zahtak ding, mi theihpih ding phamawh masa lo hi. Hong piangsak pa, i vana Pa in hong thei masa photphot le hen. Amah in ah i nasep hoihte hong thei lel la, i thungetnate hong thei lel la, i antan satanna, pumpi kideakna man hong theihpih peuh le pen Pasian tawh kinaina, Pasian thupha pen a dimin a ngah zaw ding hi hang. Tua hi kei leh a tung tham bek ciang tawh lungkim ni le hang, mi pahtawina, zahtakna, itna ngah kha mah ding hi hang. Ahi zongin ah a thuk taktak, a bul taktak hi Pasian kiang panin ah thupha pen tua zahpi in a ngah lo ding hi hang, ci-in ah hong vaikhak ahi hi. Tua manin ah Topa Jesu in ah mihoih kineihkhemte pen nasia takin ah thu na hilh hi. Mihoih kineihkhem cih ciangin ah a taktak a pen mi mai-ah etlawm ding ciang bek, mi mai-ah khat peuhpeuh, mi mai-ah sepzawh bawlzawhna khat peuhpeuh ciang bek tawh lungkim in ah a taktak a deihna takpi tawh a sem hi lo hi. A kineih pak bek hi lel hi. Topa Jesu in hi leh ahi taktak bek a deih hi. A kineihkhem pak ziau, a etlawm pak ziau ding, mi theihpih pak ziau ding ciang tawh lungkimte hih loh ding pen Topa Jesu in deihsak hi. Tua hi ciangin ah a mankan ahi takpi deih ding deih hi. Tua hi ciangin ah thu na ngen le zong ngen takpi in, kuama theihpih se kul lo, kuaman zong hong phawk khol lo, phamawh lo, ei thunget ngen takpi le ding. Tua hi Topa Jesu in, tua thupha na bawl le zong a kuakua in hong theihpih kei zong na, pahtawina laipi hong kipia kei zong na, nang sep nang bawl pen nang ukna le lungkimna le deihna tawh na bawl le na bawlsuk lungkimna thupha tampi na ngah ding. Pumpi kideakna, mi mai-ah pulak tangtang kul lo, nang deihna le ukna takpi tawh pumpi kideakna sem in. Tua hi leh thupha taktak ngah ding hi teh, ci-in hong vaikhak hi. Khat veivei pen a tung tham ciang bek tawh lungkim in ah, mi mai-ah etlawm ding ciang bek tawh i lungkim ciang bang piang hiam cih leh, mi tawh kingai ta ahih manin ah hong kitheihpih kei leh, hong ki-awlmawh kei leh, i lungkia in ah bangmah kisem nuam nawn lo ciang hi. Ahi zongin ah a uk takpi khat, a deih takpi khat in ama ukna tungtawn le deihna tungtawn le lungsim takpi tawh a sepkhiat thupha bawlna, thungetna, pumpi kideaknate pen mi tungah kinga lo limlim ahih manin ah, a kuakua in theihpih kei phial zongin, a kuakua in phamawh awlmawh kei phial zongin le pen amah pen lungkia lo takin ah a maban nawn ahih manin ah vui tung mahmah hi. Topa Jesu in tua bang a deih zaw hi. A tung tham bek ciang tawh i pai le pen lungkiat baihna om a, a tung tham bek ciang tawh i pai ciang le pen sawt lo in ah mi nong theihpih kei le zong pen kitawlnga ziau le kikhawl ziau hi. Lungsim takpi tawh sem, lungsim takpi tawh thupha bawlte, thu a ngente, pumpi kideakna neite pen tampi, kum tampi a khantawn dongin ah mah le mah kikem zong in ah thupha bawl zong in ah khuavak lianpi hong suak thei. Topa Jesu in ah tua bang mite i vekin i suah ding deih mah manin ah, eite khat ciat in zong i lungsim takpi mah tawh, deihna takpi mah le itna takpi mah tawh thupha bawl, thu a ngen, pumpi kideakna neite i suah zong in leh, ahi panin hong luang kha ding thupha pen mihingte pahtawina le etpihna le theihpihna hi lo zong Pasian kiang pan hong pai thupha mah a lunggulh cingcingte i suah ding in ah, i biak Pasian in malkim ciat telsiam in thupha pia ta hen. Sun le zanin siangtho, siangtho, siangtho hi. Huaiham na lungsim tawh thungen, tanglai zentel mite bangin a khiatna nei lo kam tampi luilui ken. I thunget zia ding Topa'n hong hilh zo. I sim nget teitei ding. tawntung uh hi. Amah itna kip tawntung hi, cih bek zum mite ngen tawntung hi. Hih khinna zong Lai Siangtho kammal i thunget zia ding pawlpi in hong hilh zo. I sim nget teitei ding Topa'n hong hilh zo. Vantung thungetna cimtak loin vanmi siangthote zong siangtho, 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 sun le zanin phat tawntung uh hi. Jesu'n Gethsemane huan sungah a ngetsa mah thum vei ngen teitei. Mawhnei siah dong pan Pasian kiangah khial-in hong maisak in cih bek ngen hi. Sim nget teitei ding Topa'n hong hilh zo. Vantung thungetna cimtak loin vanmi siangthote zong siangtho, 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 sun le zanin phat tawntung uh hi. I sim nget teitei ding Topa'n hong hilh zo. Vantung thungetna cimtak loin vanmi siangthote zong siangtho, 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 sun le zanin phat tawntung uh hi. Oh, sun le zanin phat tawntung uh hi. Sun le zanin phat tawntung uh hi. Tu-in ah kipumkhat nang thulu tawh thugenna Sia Lian Tung pan ngai ni. Topa sungah kong it Zo vuntawi u le naute aw, RVA Zomi Tedim tongluan Pasian thu tangkona zumpi panin na damkim ciat uh hiam ci-in vai kong dawn masa hi. Tuni-in ecumenism tawh kisai keimah Sia Bernard Lian in i nuntakna ci bangin alsak ni cih thulu guanin kong tangko nuam hi. I bullet ding Topa kammal Lai Siangtho Mate Lungdamna a lian 5 a neu 13na ah, note pen leitung mite adingin ci tawh na kibang uh hi. Ahi zongin ci a alna bei leh bangmah kimanna om nawn lo a, mite totcil gawp ding lobuang kimanna bangmah a nei peuhmah nawn kei hi, ci-in Topa Jesu a hong gen thu le late hoihtak ngaihsun kikumkhawm ni. Ei Zomite paunak ah ci om lo, sa lim lo a cih mah bangin, an lim pen, sa lim pen, tha le ngal, thagui thatang hong cingsak bel ahi ci meh lakah khah kei kha leng, an limna bangmah om het lo mah bangin, i pumpi si le sa in zong vitamin ding bangmah phattuamna a ngah vet kei hi. Ci om lo, sa lim lo a kicih mah bangin, na mehbawlna sungah ci khah ding na mangngilh khak mawk leh, na anhuan tampi hong val eu-au ding a, hong pammaih mahmah lel ding hi. Pasian sungah kong it sanggamte aw, Pasian tanu tapa suahna hanga i ngah Topa Kha Siangtho thupha ahi i Khristian nuntakna midangte mai-ah khuavak bangin tangsak in, ci bangin alsak zo hi leng, bangzahin thupi in manpha zen ding hiam cih thu a thakin a kiphawksak nuam i hi hi. Khatvei lai-in mi khat in saseh satna munah pai-in tawi khat a lei khit ciangin sialsa keu phelh hong bawl a, cisawh ding mangngilh kha mawk ahih man a sa bek hong kangkeuh khit zawhteh nisa ah a pho hi. Kal khat khit ciangin a sakeu pho a va et kik teh na uih gawpin thanmei tawng phe ziazua mu a, a sialsa keu bawl teng muat dikdek ahih man kiman theih nading khat zong om nawn lo a, kongmual ah buak ding sim loh zat theih nading bangmah a om nawn peuhmah kei hi. Aman zong nidang sakeu ka bawl ciangin hoih mahmah a, tu tungin bang dingin hih bangin sa muat thei mawk hiam cih thu hong kan a, a sa nengno khat a lei tawh a suk cepkhak leh ci a kisawh het lo na hi mawk zen hi. Tua mah tawh kibangin i mihing nuntakna sungah zong Topa Kha Siangtho a om kei leh i kha nuntakna ci bangin al zo lo ahih man Pasian mai-ah ci kisawh kha lo a, a muat gawp sa tawh i kibang kha ding hi. Topa hong piak a Kha Siangtho ci bangin i zat siam kei leh i kha adingin a lauhuai pha mahmah dinmun a tung gige i hih lam nangawn kitel mel lo a, a hawmpi a a nungta mite i hih khak ding dahuai ka sa mahmah hi. Pilna sinna sangah Zolai hong kisinsak ciangin si ci om lo, sa lim lo ci-in naupangten kiciamteh in kisin ngaungau zen hi. Tua ahih manin ci i thupitna le a manphatnate i ettak ciangin a thupit luatna hih bangin kimukhia thei hi. Nambat khatna ah ci in mehlimsak ahih man an tampi kine zo a, si le sa le thagui thatangin kinei hi. Nihna ah ci in a uih a than a muat ding nate khempeuh kham zo hi. Thumna ah ci in mihing hong nawngkaisak thei lungnote a that zo hi. Lina ah ci in sik nangawn kekseusakin siasak zo a, tua bek tham loin singte negawp zo in a siasak gawp dikdek zen hi. Tua bang danin ci i thupitnate theihin ei mihingten i zat phan mahmah ahi zah khatin zat siam kei leng na tampi tak a siasak zel ahi hi. Topa Jesu in zong ei Khristianten ci bangin alin tua i alna midangte lakah a hoih a pha zat siamna tawh lahkhiat zawh det dingin a deih hi. Jakob a lian 2 a neu 26 na sungah gamtatna om lo upna in khat bek ahih manin kimanna om lo hi. Kha om lo pumpi a si ahih manin kimanna om lo hi, na ci hi. Kong it kong ngaih Zosuan tate aw, leitungah i nuntak khualzinna hun tomno sungin tui le Kha Siangtho tawh baptaina i san ni-a i ngah Topa Kha Siangtho dahsak loin ci tawh kibangin alin Pasian i upna, i muanna le i itnate hangsan takin midangte mai-ah sansa lungdamna thu teti pangin khut kilen khawmin Topa gam tangzai semsem nadingin pheibung suanin hat lungciam khawm ciat leng i minam i gam i lei hong pal lutin etlawm mualkuam Zogam nunnuamte hong piangta ding hi. Pasian hong itna thupha i sansate ngaihsunin tuatkik phapha leng i ngah khitsa Topa thuphate bangzahin tamin thupi ahi hiam cih thu phawk tawntung dingin Topan a deih na hi gige hi. Korin laikhak nihna a lian 9 neu 15na sungah Misiangtho Paul in hih bangin a na gen hi. Kei tungah Topa hong piak a manphatna kigen zo lo thupha tampite bangci thuh zawh ding ka hi hiam, a na ci ngeungeu zen hi. Tua mah bangin Pasian tanu tapa eiten zong khat veivei beek Misiangtho Paul mah bangin ngaihsun kikin lungdamna thu i sut zel ding Topan a deih ngiat ahi hi. Pasian sungah kong it Zosuan tate khempeuh aw, tuni i Pasian thu tangkona tawh kisai a i bullet Pasian kammal gen mah bangin Khristian nuntakna sungah Kha Siangtho thuphate ci bangin i alsak tak ciangin i thubulphuh ahi i nuntakna ci bangin alsak ni cih thu hoih thupha hong tangtungin hong nosuak kik dinga, zingni suak bangin etlawmin, zingdaitui hang pakpalhte bangin i nuntakna hong pallun kik dinga, Sian in ci bang a teel a minam thak nungzuite i suak takpi ding hi. Tuni ka thugen hong ngaihsak Zosuan tate khempeuh tungah telsiamna le kilamthak kikna thuphate tawh Kha Siangtho in hong phungvuh kimciat ta hen. Ka lungdam. Tothum kigawm Pasian khat, tua in a nungta Pasian hi. Kikhen thei loin pum khat bek a suak uh hi. Amau lim le mel zunin mihingte hong bawl Pasian hi. Mihingte zong Pasian lim le mel hi hang. A thuman Lai Siangtho kammal, a thuthuk Pasian kammal. Nang deih bangbang simin na mawkkhialh leh, a thumanna pan lamkhial in, a thuthukna hong bei in, mi tampi lamkhial khinta hi. Mi khat thuman loh manin mi khempeuh a khial mah bangin, mi khat in Pasian tawh hong kipawlsak thei hi. Mi khempeuh in hotkhiatna a ngah kim ding Pasian deih hi. A thuman itna nei vanglian Pasian hi. A thuman Lai Siangtho kammal, a thuthuk Pasian kammal. Nang deih bangbang simin na mawkkhialh leh, a thumanna pan lamkhial in, a thuthukna hong bei in, mi tampi lamkhial khinta hi. Mawhna hangin i kha in sihna sungah a om laitak, Pasian in hong hehpih a hong it luat manin, mawh kimaisak thei a na Jesu nungzuipite a pia, tuni dong bei ngei lo sakramentu hi. A thuman Lai Siangtho kammal, a thuthuk Pasian kammal. Nang deih bangbang simin na mawkkhialh leh, a thumanna pan lamkhial in, a thuthukna hong bei in, mi tampi lamkhial khinta hi. A thuman Lai Siangtho Tua pawlpi Catholic pawlpi khat bek hi. Note thu hong zuite kei thu hong zui hi. Hong nial mite hong sawlpa thu zong a nial hi. I suangpi tungah pawlpi ka lam ding a, tua pawlpi dawiten zo ngei lo ding hi. Lei-ah na hente vanah kihen ding a, lei-ah na phelte zong kiphel ding. Na khempeuh tawh kicing sakpa kicinna, kicinna tua pawlpi Khrist pumpi hi. A cil a pat panin tuni a tawntung a kip tawntung ding Catholic pawlpi hi. Hih suangpi tungah pawlpi ka lam ding a, tua pawlpi dawiten zo ngei lo ding hi. Lei-ah na hente vanah kihen ding a, lei-ah na phelte zong kiphel ding. Tua ni ciang mi tampi in, Topa aw, nangma min tawh dawite hawlkhia ing, hong ci ding. Tua ciangin keimah in amaute kiangah, note kong thei kei hi, ka ci ding hi. Hih suangpi tungah pawlpi ka lam ding a, tua pawlpi dawiten zo ngei lo ding hi. Lei-ah na hente vanah kihen ding a, lei-ah na phelte zong kiphel ding. Hih suangpi tungah pawlpi ka lam ding a, tua pawlpi dawiten zo ngei lo ding hi. Lei-ah na hente vanah kihen ding a, lei-ah na phelte zong kiphel ding. Service panin Zomi Tedim aw tawh lungdam thu tangkona kiman ta hi. A za a ngai nu le pa, u le naute aw, Topa in note tungah thupha namkim hong pia ciat ta hen.